Kalau aus di Manado, masa mau minum di Jakarta? Atau kalau aus di Jakarta, masa minum di Manado? Betul. Itu kata-kata itu bahaya sebenarnya sih. Ah, itu. Karena Jadi memang ngana musti Musti kuat ya. Kuat dan contoh, aduh, tadi ngana singgung masalah pandemi. Satu, dua, tiga. Oke, let's go. Halo friend, balik ulang di Bacerita Lamo. Ya, kita mo ganti sto, tapi video-video ini dengan judul Bacerita Lamo karena podcast so talalu pasaran, kang. Toh? Podcast so talalu banyak baca. Jadi torang ganti deng Bacerita Lamo. Nah, jadi video kali ini torang mo bahas tentang, masih tetap tentang hubungan, karena tapi video pasti kita akan bahas tentang hubungan-hubungan. Deng yang belum tahu kita, tapi nama Virgil Wisan. Deng ini tapi channel, kong ini tapi partner. Karena kita belum ada tamu sama sekali. Masih membangun, jadi beliau membantu saya dalam membuat video-video ini. Nah, Berarti nya bayar kok. Nanti kalau so sukses, neh. Oke, sip. Kalau Jang bagitu, jangan pesimis. Oh, iya. Kwa. Kita doakan, kita doakan. Iyo. Jadi kemarin torang so bahas tentang mantan. Jadi kali ini torang bahas tentang LDR. Mo LDR itu dekat kek jauh, apalagi pandemi bagini, pandemi COVID-19 ini kan banyak LDR. Nah, Secara nyanda langsung toh. Sampe akhirnya kaluar tu goroho. Goroho apa lagi? Mujair deng piso. Toh? Sikat gigi. Sikat gigi. Deng persneleng oto. Persneleng oto. Jadi, for ngana LDR itu apa? LDR itu hubungan Hubungan. Jarak jauh. Contoh dang, ngana ada di Manado, eh, nyanda, ngana di Timika jo. Kong? Timika, kong ngana pe maitua di Manado. Ngoni dua dipisahkan oleh lautan. Lautan. Ya jelas lah. Kong perbedaan waktu, Cak. So talalu panjang sih ngana pe mendefinisikan LDR. Yang tepat jo. Hubungan jarak jauh, no? Depe tepat. Singkat, padat, dan jelas. Iyo. Kong depe kendala-kendala kalau orang LDR itu. Depe kendala. Torang nintau apa tu yang ada terjadi pa torang cowok atau pa cewek saat itu. Bisa saja torang ada sementara bermain game, tapi cewek so suka batelfon. Mar karena kita ada main game, jadi Mar kalau itu kan banyak juga biarnya LDR, cuma contoh cuma dari rumah. Maksudnya depe kendala yang paling besar dang, yang berdampak, ya paling berdampak negatif kalau orang LDR. Kalau menurut dari ngana pe pengalaman pribadi jo, Te. Tapi pengalaman pribadi, kita kok paling banyak LDR sih. Ngana pe LDR ini LDR, LDR memang atau? LDR, Cak. Tunggu. LDR, LDR ini kan LDR Manado? Manado. Tanya mo sebut depe nama kota. Oh, Manado dengan di Pulau Jawa sana dang. Ah. Kong lalu-lalu? Lalu le begitu, Cak. Kita di Manado, dia di Likupang. Itu sih masih satu pulau. Mar itu LDR, Cak. Berarti LDR dekat dang mo bilang. Berarti rupa kita lalu aer mandi di Tuminting LDR, kang? Nah, LDR. Biar satu pulau, kalau beda rumah LDR. Karena bagini, Cak. Kalau dia mo bilang di pasangan, itu kadangkala so biasa sama-sama. Mar ini torang dipisahkan karena torang pe kesibukan. Dia kerja, kita le ada ta pe kerja di sini. Kong cuma ja baku dapa tiap akhir pekan. Itu depe kendala dang. Ngana pe waktu mo baku dapa so berbeda. Dulu karena ja basama-sama, oh, pe mar pagi, siang, malam, sama deng prangko, tempel trus. Mar semenjak so ada kesibukan, so ada Jadi LDR itu ada banyak tipe ya, ada yang memang ta LDR antar pulau, antar negara atau ya begitulah. Ada juga LDR yang dalam satu kota. Dalam satu kota mar so jarang skali baku dapa. Ah, karena cuma bilang, "Aduh, kerja kwa kita." Mar torang pe tau dia kerja. Dia kerja atau? Harus ada. Ba apa? Kong kalu macam dang skarang lagi pandemi COVID-19 bagini to, banyak pasti yang LDR, LDR, mar biar cuma satu kota tetap LDR karena ya PSBB, pengaruh PSBB. Ah, itu no. Social distancing, bla, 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 bla. Mar ada tetap yang, kalu torang mo lia dang di medsos, ada yang masih, ya, kuat. Masih baku-baku dapa tetap. Belum nyampa tau deng LDR. To? Yang penting baku dapa. Nah, itu no. Mar ada katu yang memang pegang prinsip, jaga jarak dulu, sayang na pe diri dulu, begini, begini, begini. Memang kalu bilang ini LDR ini kasiang agak apa ya, hubungan yang paling susah kwa dari. Paling susah, kang. Iyo sih, banyak orang gagal karena LDR. Karena masalahnya torang nda bakalan tau apa tu yang ada terjadi. Dia di sana atau kita di sini. Torang nintau. Apa yang dia biking, walaupun dia so bilang, walaupun le, weh, so foto, story, ada apa. Deng tamang kita, friend. Tetap, kang. Tetap. Karena zaman sekarang kan so ada fitur hide-hide dengan close friend, apalagi Instagram story, kang. Aduh. Torang mo pi tau kalu dong so hide story atau dong so biking close friend. Kong dia so bilang, "Ih, hide kwa." Kalu ta pe maitua itu bilang jo nya sama-sama. Iyo, no. Itu tipe-tipe yang biasa ja terjadi LDR, bukan cuma ada jadi di dalam hubungan yang jarak dekat, LDR le begitu. Iyo sih, deng di dekat le pasti bagitu ada. Berarti ngana pernah, kang? Kita, aduh, so kita tu LDR tu ja biking. Ja biking rusak LDR. Iyo. Kalu seandainya dang, torang tu LDR, kong cara yang memang tepat atau ampuh for torang bisa bertahan deng torang pe hubungan jarak jauh ini bagimana? Mungkin ada tips ka atau apa? Kalu bilang tips, kita bukan bilang tips sih. Soalnya kita le jujur belum Masih dang ada depe Iyo, masih belum terlalu bagus dalam menjalani LDR. Cuman kalu dari kita secara pribadi, ini ta pe opini. Supaya katu torang pe hubungan bagus, selain tu bilang keterbukaan, komunikasi, itu so hal-hal umum dang. Cuman satu juga torang harus ingat, torang pe komit untuk menjalin hubungan itu mo serius atau nda. Iya sih. Karena masalahnya torang sama deng tu kemarin torang su bilang itu pacaran sama deng pra Pranikah. Otomatis di saat torang menjalani hubungan LDR, torang su musti mengerti bae-bae dang. Jaga komitmen. Jaga komitmen, jaga Kepercayaan. Komunikasi, kepercayaan. Mar contoh, kadang torang su kasi kepercayaan. Cuma kalu depe orang nimau jaga kepercayaan, mo bagimana? Sapa mo help? Sapa mo help lagi, eh? Depe bahaya itu sih, soalnya kan banyak kejadian bagitu, torang su kasi kepercayaan, mar. Karena itu, depe ini kok begini, kadang kala dang, kita dulu sih nya percaya dang itu, dia bilang, kalau ada yang dekat kong boleh bikin nyaman, kiapa musti itu yang jauh. Apalagi istilah yang bilang, "Kalau aus di Manado, masa mau minum di Jakarta?" Atau kalau aus di Jakarta, masa minum di Manado? Betul. Itu kata-kata itu bahaya sebenarnya sih. Ah, itu. Karena Jadi memang ngana musti Musti kuat, ya. Kuat dang. Contoh, aduh, tadi nga singgung masalah pandemi ini. Cak, ngana nya boleh baku dapa. Ngana musti diam di sana, kita di sini. Torang cuma batelfon, bachatting, video call, apa segala macam. VCS. Kalau itu lain. VCS maksudnya video call, sharing gitu, toh. Zoom dang, banyak-banyak. Maksudnya Mar ini begitu. Kan depe cerita hubungan. Iyo sih, susah kita ini. Jadi itu, Cak. Betul, betul, betul. Kong kalau Itu tinggal bale pa torang pe diri dang. Kalau memang torang rasa torang boleh kuat, memang nya semua orang kuat. Pasti tetap ada tu ja dapa goda, mo baganggu ini. Mar kalau memang torang katu Iyo, betul. Serius menjalani hubungan, Mar, kiapa? Ada le yang bagini dang. Torang so serius to, so jaga kepercayaan. Contoh dorang yang kasi kepercayaan pa torang. Kong torang memang so jaga bae-bae, to. So jaga bae-bae torang dong pe kepercayaan, apalagi kan LDR to. Cuma kadang torang so jujur, so mengaku samua, so bilang samua yang sebenarnya dang. Cuma kadang kan dorang nda percaya, itu yang bahaya to. Karena apa, Cak? Samua parampuang, dorang selalu ja bilang ini torang laki-laki brengsek. Itu sih yang kita heran pa ngoni. Karena apa? Ngoni bilang sama laki-laki buaya, macam yang ada buaya betina. Kong kalau LDR kemarin nyanda mo percaya, astaga. Janji sih sama laki-laki, toh? Iyo. Iyo. Karena laki-laki kasiang ada depe perasaan, bukan nyanda. Karena kalau kita saat ini mo lia dang, itu laki-laki buaya deng perempuan buaya so ada, iyo, so seimbang malah. Makanya itu kita bilang ini hubungan LDR ini hubungan yang sangat dalam tanda kutip kritis untuk dijalani. Betul. Kita so pernah mengalami. Walaupun torang so babicara, Ricky so mo panggil ini hakim sto jelaskan torang pe, nyanda. Karena apa? Dorang cuma bilang, "Oh, kage kok ngana sama deng tu dulu." Nah, itu nih. Karena selalu kok ungkit masa lalu. Ah, sebenarnya kalau ngoni memang mau itu, ndak perlu tu masa lalu. Oke, torang inga no tu masa lalu, cuman bukan depe itu adalah torang mari melangkah ke depan, lia yang terbaik for torang. Masa kok torang nya pernah berubah dang? Itu yang kemarin tuh kita bilang, manusia kalau dia manusia biasa pasti dia mau berubah. Otomatis kalau torang LDR, torang laki-laki mau le, oh, mar kalau kwa kita kuat, kiapa kwa kita mau ini? Kita so pernah mengalami yang namanya LDR tuh. LDR mar gagal terus. Kita pe hubungan kebanyakan gagal gara-gara LDR sih. Kalau maksudnya dang, torang so berusaha meyakinkan mar gagal, gagal, gagal terus. Bagaimana ya depe cara supaya dorang mo percaya kalau torang itu sebenarnya pas LDR itu torang memang komitmen bae-bae dang? Nah. Mungkin tetap ada depe satu dua kali badusta sadiki-sadiki. Mar depe badusta nyanda fatal kalau bilang dang, cuma rupa ada bajalang deng tamang. Memang deng tamang dang. Kong ka kita baku dapa dengan tamang pe tamang begitu dang. Mar torang kan berusaha nyanda mo terlalu peduli dang. Itu. Yang penting masih dang torang kuat bajalang bagini mar cuma salah-salah taka kita baku dapa, bikin bagimana. Nah, kadang kan yang di jauh sana nda ja percaya tu bagitu. Dong bilang, "Ah, ngoni so basengaja kok mo." Itu karena dong bilang dorang anggap dorang nyanda lia dang. Kita kok nya lia apa tu ngana beking? Kita kok nintau. Nah, jadi satu di sini torang memang musti baku biking percaya bagus-bagus dengan satu, torang le musti jadi seorang yang dewasa. Iya sih, di hubungan itu pasti harus so dewasa, mo LDR, mo jauh, dekat, tetap. Kalau nda ada tu dia bilang kedewasaan, cak, au, kasiang. Let it go. Let it go. Jadi itu, cak. Maksudnya begini, torang so berusaha mo bilang dang. Contoh yang kita kwa ada mo kaluar deng tamang-tamang. Sap-sap so, oh ini, ini, ini. Torang STKR dia nya tau pa dorang, nah, mar torang mo kase tau dang ini depe nama ini, ini. Oh, ngana pernah mengalami bagitu le? Aduh. Banyak kali. Wih, selalu, cak. Ngana bayangkan kita ini ada dari Manado ini, dia tau tu orang-orang kita ada mo pigi sapa-sapa. Sampe di Bontang, di Kalimantan ini, telepon, "Oh iyo, kita kok ada." Badusta ngana, ngana kok ada bajalang deng cewe. Itu tuduhan-tuduhan bagitu kok, kang, yang nda ada depe dasar. Toh? Iyo. Tuduhan-tuduhan tanpa dasar bagitu tu bahaya. Itu yang biking hubungan LDR tu lebih renggang. Ah, cuman katu satu itu balik lagi. Kadangkala di LDR, torang ja dapa goda. Nah, itu tergantung pribadi, toh. Ah, itu no, cak. Jujur lagi, dulu atik goyang. Iya sih. Cewek datang, come to papa. Jauh. Jauh. Aus. Sapa mo help? Sapa mo help? Jadi itu, no. Bagitu no katu LDR. Jadi ngoni yang LDR, LDR ini dia, aduh. Bakuat. Ini musti bakuat, karena kalau nyanda kuat, kuat, ya sudah. Susah. Itu yang dong bilang, aduh. Jadi kalau memang mau, satu no kita mo bilang, kalau ngoni mo jalani hubungan, pastikan dulu ngoni memang mau menjalani ini hubungan ini dengan betul-betul. Jangan cuma sama deng tu kemarin kita bilang, lifestyle. Iya. Supaya orang lia, "Oh, Pimar ada maitua, oh, ada berapa mantan." Jangan jadikan itu ajang perlombaan supaya kita ada dapa lia laku dang. Iyo. Kalu mo pacaran ataupun so pacaran kong mo LDR harus siap. Jangan, harus siap. Jangan sebelum LDR su bilang, "Oh, torang bisa kwa. Bisa jalani ini samua. Ini sagala tete benge." Kage, su berapa, belum lama da LDR su bilang, "Terasa tong dua nya cocok." Kan itu, aduh. Itu hal yang ndak terlalu bagus. Musti dijauhi itu hal-hal begitu. Ngana bayangkan, pertama ini ada satu kota torang. Kong tiba-tiba dia katu so selesai dang depe, apa, kuliah dang. Kong dia mo pulang. Sudah no bacerita. Mar pas so mo pulang, dia cekcok dang. "Ih, kita tako kwa ngana we." Kita so berusaha mo yakinkan pa dia, kita nya. Ih, pulang dia, 1 minggu masih, lagi 2 minggu. Depe maso ke 3 minggu, cak, so mulai tu perdebatan, ja baku pukul. Pupang, ngana kwa bagini. Baku pukul fisik? Bukan. Jauh, jauh, kote, kan? Chat. Jauh, kote. Ngana bagini, so berusaha ini, cak, kita ini. Memang katu kita le jujur, itu tadi ta bilang. Kita le belum terlalu kuat, cuman kita berusaha. Oh, sudah no, so berusaha kita tunjukkan. Nah, kita ja bilang pa ta pe tamang-tamang yang pernah baku dapa deng dia, "Eh, kita ini kasiang so kurang dengung trus, riki dong so kurang, dorang kira kita ini homo. Kong tetap masih mo dapa cela bilang badusta ini." Ya, kita gimana? Rupa kalau ambe pengalaman dari pa kita, LDR, kita memang kebanyakan hubungan putus LDR, ta akui itu dia. Karena LDR. Tuduhan-tuduhan yang nda berdasar, rupa contoh bilang, "Ada di mana? Ngana kok ada keluar deng sapa ini, ini?" Apalagi mendengar orang dang. Mendengar orang, ih, lantaran da sama-sama contoh dang tamang sandiri bilang, "Ih, tadi dia ada bagini-bagini deng ini." Padahal sebenarnya nyanda. Cuma ada baku sedu dang. Iyo, atau kadang baku sedu to bagitu. Apalagi pas sementara batelefon to. Baku sedu dang bilang, "Ih, Gil, tadi ngana perasaan ada bajalang deng ini, skarang so batelefon deng sapa ini?" Nah, itu tu bahaya. Kadang dorang pe baku sedu nyanda sampe pa torang pe pasangan itu dang. Yang seharusnya itu cuma musti dibawa jokes, akhirnya keterusan. So jadi anggap serius dan baper dang. Akhirnya, "Oh, to, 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 tau le dang, tau le dang. Ta cuma batelefon deng ngana. Tit, tit, tit." Mati lagi telepon. Tuh. Jadi, aduh, itu no depe masalah kwa. Memang ini LDR ini kasiang, aduh, susah skali. So, itu karena kita jujur sih, ini, aduh, depe perusak LDR le katu memang kita dang. Karena kita yang mulai, no. Itu yang kita bilang, karena kita dapa goda. Memang katu kalau torang nya mo pungkiri, kebanyakan yang merusak LDR itu laki-laki memang. Cuma kan nyanda semua laki-laki. Toh? Dalam artian janganlah biking semua laki-laki itu sama. Tetap di luar sana ada dang tu laki-laki yang memang betul-betul dia berjuang, no. Dia kerja, dia cari doi. Sani su berjuang, ais percuma. Tapi ko sulo baru pilih dia. Jang sampe kaluar tu lagu-lagu bagitu. Toh? Jadi berusaha kalau LDR, LDR bae-bae. Eh, atau salah? LDR? LDR bae-bae. Nyanda kang, salah kang. Nggak masuk akal itu kang. Maksudnya kalau LDR, LDR dengan baik. Sama sih. Itu kurang sama itu. Ya, nggak, betul. LDR musti LDR yang bae-bae. Dalam artian torang musti mengerti itu kondisi, situasi, kondisi. Karena depe hidup juga ndak semua harus tentang ngana dang. Musti dang dalam arti, nyanda semua harus kurang pas di saat LDR, kurang mo kabar, deng mo mandi musti bakabar, berak musti bakabar, bamakang musti batelefon, bakabar. Ndak semua harus begitu. Karena, ya, ngana juga pasti ada, ngana pasti butuh waktu deng ngana pe tamang-tamang, keluarga. Jadi, begitulah. Karena tu LDR itu, Cak, aduh. Berat. Berat. Karena torang satu sisi, torang rupa skarang kita pulang ke Manado, baku dapa deng ngana deng tamang-tamang laeng. Ini, Cak, ini so lama torang nya baku dapa, kong baku dapa, otomatis bilang dang rupa ja lepas kangen dang. Waktu torang ini, apalagi datang kasiang tamang-tamang so ada yang kaweng, so karja, so ini, so ja baku dapa kasiang kurang ja, eh, kong gimana? So ini. Jadi katu torang manfaatkan waktu bae-bae dang. Iya, betul. Cuman torang juga perlu waktu le, luangkan waktu deng torang pe cewe atau torang pe cowok, supaya semua berimbang dang. Jadi ngana ada waktu deng ngana pe tamang, tamang, ngana pe waktu keluarga, ngana pe waktu deng ngana pe maitua, deng satu, ada ngana pe waktu deng ngana pe diri sandiri. Ah, betul itu. Karena itu waktu deng diri sandiri akan introspeksi torang pe diri. Ih, bagimana kang kita pe posisi skarang di saat kita ada jalani ini hubungan LDR? Apakah kita so bisa lebih bagus, so lebih kuat? Iya, betul. Dan jangan lupa kalau LDR itu musti rajin banya berdoa deng bergumul. Toh? Betul itu. Nya baku sedu ini. Karena torang nintau, entah itu torang cowok atau cewek yang dapa goda, torang. Iya. Karena, oh, jujur, Cak, rupa kita pe tamang yang di daerah Jawa sana, khususnya di kota Bandung, de pe cowok kasiang so kerja no di perusahaan dang. Dia kerja no di sana. Ih, kage-kage, de pe cewe so ja dapa goda dari de pe cewe pe tamang kerja. Kong ini cewe katu so tergoda no. Bayangkan ini cowok ada kerja, so ja selalu ja kase kabar. Cuman de pe satu, de pe kala begini. Kadang kala torang cowok karena so keasikan, torang so lupa torang pe pasangan. Jadi katu akhirnya itu yang tadi torang bilang, kalo ada kwa yang dekat kong boleh bikin nyaman, kiapa kwa kita musti mengemis tu yang dari jauh sana? Nah, jadi akhirnya tu cewek katu so ini, mar tu cowok katu memang dia datang dang, dia datang, dia kase yakin, oh, kita begini, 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 dia mau berubah. Akhirnya tu cewek bale. Dan sekarang dong pe hubungan katu bagus, no? Baik-baik saja. Ah, itu yang kita bilang. Namanya hubungan mau dekat dan jauh, so pasti ada no katu de pe problematika begitu-begitu. Problem dang. Kurang dari torang, kang. Ah, itu yang kemarin kita bilang, kalau itu masalah kecil boleh mo kase selesaikan, kiapa kwa musti ada kata putus? Iya, betul. Kalau boleh mo bicarakan, kan begini, Cak, torang samua dewasa. Kalau katu tu anak-anak SMP, mar dong nintau tu bagitu-bagitu. Mar maksudnya ini yang kalau rupa so kerja ataupun so kuliah, so ini pasti mangarti dang. Saling baku mangarti. Ah, jadi kadang kala kwa ja cekcok itu karena torang ada tekanan, pressure dari torang pe tampa kerja, torang pe lingkungan. Jadi kadang kala akhirnya torang lampiaskan di torang pe hubungan. Itu yang masih banyak terjadi di LDR. Ya. Dengan torang musti saling baku kase kuat. Jadi kalau dia bilang rindu, torang bilang rindu. Cuman kadang kala, tapi kala kwa torang pe cewe-cewe ini kalau ja bilang rindu, Cak. Memang ja belok kiri, kanan, kiri, kanan, kiri, kanan, kong baru dia, "Kita rindu kwa pa ngana." Buat cari baku mara dulu, baru. Iyo. Jadi torang cowok katu musti mangarti, no? Kiapa dorang itu so pasti dorang rindu pa torang, bukan nyanda. Cuman torang kan kadang kala le cowok ja gengsi dang mo bilang, "Eh, kita kwa rindu pa ngana." Sebenarnya torang le rindu. Iya. Cuman torang pe cara mengungkapkan yang berbeda. Itu, no. Ya. Jadi, LDR, torang musti kuat jaga komitmen. Kalu belum siap LDR, lebe bae bacarita bae-bae dulu sebelum LDR, jang menyesal pas so LDR. Ah, musti jelaskan ketika ngana mo pigi LDR, entah cewek atau cowok, iyo. Jadi, ya, begitulah. Musti jelaskan kalau misalnya ngana pi kerja, kita pe tampa kerja bagini, kita kerja dari jam bagini sampe jam bagini, kita pulang jam bagini, ini torang dua pe waktu bagini, bagini, eh, kita kote nanti ada deng tamang-tamang bagini, bagini. Memang musti ada saling mengerti dengan kedewasaan perlu. Betul. Karena kalau nda ada, torang akan menyikapi itu dengan negatif terus. Mar, kalau torang ada hal itu, torang akan menyikapi dengan positif. Torang akan lihat, oh iyo. Yang penting torang musti jaga kepercayaan dan selalu jujur. Kalau memang katu torang butuh bikin itu. Ya, inti jujur, jaga kepercayaan dengan itu no, musti kuat. Mengerti. Kong tu hubungan LDR itu, mo hubungan LDR deng nyanda, selalu libatkan Bapa yang di atas. Ah, jangan lupa berdoa. Jadi, karena kalau nggak berdoa, Habis. Embang. Jadi bagitu jo torang pe pembahasan tentang LDR. Bang. Iya, begitu jo. Begitu jo. Sampai ketemu lagi. Ya, sampai ketemu lagi. Jadi kalau ngoni masih suka atau bukan, bukan ngoni masih suka. Ngoni yang musti suka sih tong pe video-video bagini. Bantu torang, kasiang. Jangan paksa. Musti bantu torang ini sebagai konten kreator supaya tuh. Ngoni gimana eh? So siksa cari doi. Jadi torang berusaha di dunia per-YouTube-an. Nggak apa-apa. Jadi kalau ngoni suka video-video bagini, torang hanya apa? Torang di sini hanya mau sharing gitu. Sharing gitu. Ini dari torang pe pengalaman dengan torang pe teman-teman. Jangan sampai jadi pa ngoni. Iya. Ya. Jadi kalau ngoni suka dengan video-video bagini, jangan lupa ngoni komen, like, dan subscribe, share le kote ini video. Bukan subbreaker. Bukan subbreaker, subscribe. Bukan subscribe. So musti bye-bye. Oh iya. Oke, jangan lupa nih, subscribe itu gratis, friend. Jadi, gratis, gratis. Kalau ngoni subscribe, Sedih. Pokoknya musti subscribe. Sedih dia. Iya. Oke, dang, eh. Nanti torang bacerita di Bacarita Lamo ulang. Bacarita Lamo episode 3. Bye. Bye.